Ai lampu. Ai lampu. Kubra kawan. Ai, peue lé. Kudeungoe-deungoe ka peugah-peugah bagoe beudroe keuh na jatuh cinta keu sidroe ureueng inong. Inong. Nah. Hai. Janda apa tadi? Ka deungoe lé keuh kupeugah. Ha. Tapi that desya kau deh keuh. Kiban, kiban, kiban. Nyang kai itanyong idong na beuet-beuet. Hana beuet-beuet ubah. Ya, ya, ya. Hana beuet-beuet, kudeungoe na meunan. Iji, geutanyoe, sila keudroe galak keu inong. Ha. Setiap saja haji ujong-ujong jih kan meukawen. Meukawen. Oh, dia meukawen, segala macam. Hai. Ha. Meukawen keu bae lé. Hai meukawen, menciptakan rumah tangga yang indah. Ha. Hai meukawen, meukawen, jadi berpasang-pasangan. Oh, lagèe Honda gitu kan. Ya, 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 ya. Jadi, nyang paling perlu peugah baroe keuh, kan ada rasa hana kajak beuet, maka jih nyang geutanyoe rugoe dudoe. Meunyeusal dudoe geutanyoe hana beuet. Apa pun pendidikan jih pun, sikula pun, nyoe otomatis geutanyoe meunyoe hana tajaroe ubit, oh, tarayek meunyeusal. Oh. Contoh jih droe geutanyoe. Kadang droe sering peugah-peugah bak gob nyang bahwa droe ingin berumah tangga, ingin dalam meukawen. Ha. Ternyata, meuseu nyoe kurang menikah, ka sambung nikah. Oh, sambung nyan peue pakai? Dah tahu pakai nyan. Sambung blang, hai bangai, hai. Ha? Itu nyang sambung, dia sambung berdamai, tak iya kau boleh main. Oh, kalau lagèe nyan, kalau lagèe nyan, dia sambung nikah lagi. Ini kan peugah lé Teungku Kali lagèe nyang tasambot. Jadi bagi Teungku Kali, lôn nikah gata hanya Sulaiman. Nyang padum kali, ya? Hai Teungku Kali sekali, balik Teungku Kali dua kali, mai kakak tu. Oh. Teungku nyang peunikah ureueng.